Итүү күнүнен күндү сакабыт сирин олохтоохторо бука баргытыгар үммүт сайыңы күнүнен итиистиң эгардебин тердебин. Эгиннин бирге боло келли минутачы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепсов айдын, онна Мария Новгородова. Күндүз тээтчилер бит, күндү көрөөчүлөр бит, бүгүнкү күнгө бу часка бегиннин каяндагыны бирге болуң деген ыңырабын окурдук эканан эми улус элбех сүбе онотон тухалак эхиги сүбелери этилери истеккит. Күндүз тээтчилер бит, биги берибитин сагалыбыт окурдук бияка бүгүнкү күнгө ылжытыы келле. Республикадагы 2 номердег балыга сухал көмө медицинский кийин сүрүн бырахын солбуячы. Российская Федерация Сака Республикатын доробиятын карыстабылын туйгуна сака сирин үтөлөк бырага Надежда Семеновна Петрова. Надежда Семеновна, үтө күнүнен. Үтө күнүнен. Бу келбиккер мактанабын, онотон бүгүн сака сирин жонугар анаңын эн элбек тухалагы сүбелең, амалың, кепсең, ипсең ден эренебин. Эп, онотон биреме булан келбиккер мактанабын. Эхеги үлагат олус ден оттон элбек боллага ди, онотон бир чагы, бир час устатын тухары, оланнан оларан кепсетияка. Жотон бу сүрөк тымыр эмтир кин тухунан биги билигин кепсетебит. Окурдук оттон бу сайыңы күннерге, онотон бу ырыбыт та кенне сүрөк тымыр ырыта олус элбете денетеллер. Онотон чабастан кин кахан арылыбытын тухунан онтон кепсени сагылык. Дети, питин кордок эти кин бига, и кита хинча он бир сулла карлуда. Чопчусна таха онус тохсонню и онус кюнете. Ахаллан манеге рахаган принимай давыта. Онтон ула уже номну 11 сыла хаоста, бо 11 сылы егер соттан кордокка отут тыхынчаттан таққа кеге эмтенен үтерен олоқотынын Гелергер тиян кәлбіттері. Отчоғынен арылығыттан үрелі жаңында? Арылығыттан мен әте балығаға ұжы арылыларға үрелі жарытым. Олеген үшөйдік білевін әте күргемне ақылы бар бұта. Әте бұл кейін арыярға. Икі түгінші әтті ғылағыттан отчоғы руководства, отчоғы министерства, икі түгінші сәтті ғылағыттан отой ұлыққан кейін далағын ақпа өлене ұрбұттыра. Ол итекин арылдытыгар улахан сүнкене Земфира Макаровна Кузьмина дени ки республика вартабелери боло. Земфира Макаровна Кузьмина ден улахан уруну укпута. Он очтого балыга галаячылара, он Татьяна Яковлевна профессор, Татьяна Яковлевна Николаева, он Александр Вячеслав Лаврентьевич да, он министр. Итекин агылдан арылдан олхагана кетегенче 11 сыллаха той ол кемге көрбөтөк бехи көрбөтөк астыбета хабруда ойнеты негенылан муманнык кең тагымнакты кемтир үрдүк хаясхана той ылыммыттыра отынна бу үс сылутары ус сылутта устута прямо отой кихи багатын үйрәтен брас багатын үйрәхтәтен сестра багатын үйрәхтәтен тоға детерген каратыкатын үлете әте сүрәхті мұрырыта үйрәхтара атыттар онна мұнык әмтире томтуыра көрірі қарайара каратыкатын өтчоғына қыс әделене бар еқа? Әтінде төт әделене бар, екі реанимация бар, онна ике отделение бар, ол отделениялар бу полана и реанимация, сүрөк реанимация деген бар. Онна тымыр реанимациялары, тымыр реанимацияда инсультавы жын реанимациялары, нейроанимация деген бар. Онна отделение отложной кардиологии деген бар. Ол реанимациядан сүрөк реанимациядан таксан отделениеге көгөнсөтөн сетиремтенелерин курдук 10 отделение бар. Онна неврологическое отделение для больных сонымыка деген инсультавы жыныр реанимациядан таксан хетеритин эмтенен үтүөрен болаларын гана эмтир отделение бар. Онно ики нучалы така оригинальный сосудистый центр ден ити киммит ол оригинальный сосудистый центрга үсүсчеке кихи тоқтату күннүк үлелі хитчалдар.
Үссүсчекеки. Элбахти. Ну, брастар, медсестралар, санитардар. Он санитар боден бол батах пелеген младший медицинский персонал по уходу ден. Он нук, он кеме, джано, логопед, эрготерапевт, медицинские психологи, инструктор ЛФК один, специалист арбаллар. Он тут эти бары в каждом билевит медцентр, гахлора кардиоцентр, ами арланнади. Ага. А что он еги кен кайдагар мандык биргюлелит, то ебетер кайдагайт. Дети кардиосудистый центр, гами дя улахан улахан кахаллан туран худдах улахан уля ытална. Анага отой хурбебир уйтага соответствующее оборудование, тяжелая техника, отой диагностика маны таннавар болар. Ол кардиосудистый центр галанна, билеген улетентерине хаджар, улетентеринен уже бо Июнь уже рехтары принимает анбарбута. Вот белигин эти кинлер хитаритен джаханан цирит хитаритен джаханан теринен бирге ахлын нахтарна бихи бирге улелерин тирэхэнэн тири дахтарна дя бихиге иккен эти нагрузкалар бутын аңардыха бит. Үллэстэ бит. Олата же хайдах үллэстэ? Олата үллэстэхэн ген Воена бумена ден болбатах. Олата наоборот Саха Республика вот жанугар кенг тахам болар боллади. То билеген холобра бихи регионалисты судисты центр бутер сүйс койка бар. Бу инсулла жаннор особенно хумбагайты кэмтенеллер. Кайдахтағаны бихи 15 күн агая хотой. 15 күн амтир. Ча хүрбетча сүрбе бир, сүрбе үз. Ите хин оттоку күннере. Это нам тенеркундере. Ольхин места тибет эти районнарга улустарга гаджанхал бутчоннор места тибекке кельбекке болан калалар. Оно билигин дя те кардиосудисты центр халыннагана ахвапы тельбах болохтах. Өссөл бахке хекелен чинчинер, өссөл бахке хекелен эмтенер, өссөл бахке хекелен улуан качествотан топсарар. Ола теги банды күнгүтнен үлестик күндөрүнөн үлесте атты. Бу билеген аннык турок бутугар да үлебит барда жөйдүк тренияардылы аннык күндөрүнөн арарсабыт. Күндөрүнөн арарсабыт биригин алнасы сужисты центр бут бу хоторутагата республикага Улуханбай барыстар бит биз Истанбул бикет болу тох Минздрав оповещай дабыта ми извещай дабыта. Улуханбай федеральная проверка аспыта. Ол проверка бутын бегене үрдік тахымна хотта авыттара. Үрдік тахымна хуледен. Үрдік тахымна хуледен хотта авыттара. Онын этендік эти доступны болар болады. Жаңа этендік. Бегеме үлі бітін салғы бұд. Тоқтава бұд. Оны күрдік үлі бітін салғы бұд. Оны тенгесу кардиосудисты центр. Үлетін жөйдіктерінен ағылындықтарына баркалия аға тұрдықпытына уже доступны отой ұлаққан болар. Сөпінтон білген бұл бейгені сақасыры бүттіуіне көрер, бүттіуіне істерде. Эметтон бұл сүрақ тұмыр өттінен қығылғалақ жөнәл бақтары болуым. Оны хем бір білген біле, о, жібі балығаға қайдақ тік себеді ден істергер ұйыда олар болу. Хеп, оныттон бұтығынан кепсәрі. Антон, беге балыға бұтығар де соғал көмәден әттенде. Өте жоннор ұлақан қалғаттан тиер болақтыра де. Әтендік балығаларға. Соғал көмәнелары. Тоқар катастрофа болан. Сүрақтарын катастрофа та, тұмырдарын катастрофа та болан. Кәләлдер болаған адыян. Онуға тейбет ордық. Онуға тейбет ордық. Он әрдеттен отой жоннор қас бірді кеге отой дұровиетін бәйті қарастаныйықтақ, бәйті көрінеуіқтақ. Аны туран білігін правительство, Россия правительство атын, бігі республика бұд правительство атын, Минздравтар бұд, Россия Минздрава, бігі Минздрав бұд. Отой ұлаққан қағылғаны орын олар. Білігін ете профилактический осмотр ден бар. Әместен білергет болу, поликлиникалар постоянна, поликлиникаларға барадығар, ұлыс балығаларғар, кейін балығаларғар барадығар, колл-центр тәрелі біте. Ол колл-центр тәрелі звоннан қас бірді кейі қаңырар болуқтақ. Кәлін әйемі дес моторға ғаджабатаққа таратта кәлін көрінген. Сылларынан боларға да? Сылларынан боларға. Вот. Онны
онна болгомта то нуран тиен болгомта каспир дики хандук болухтахеп звону звукахан звонуларын ыңыралларын кетеспеккалорон каспир дики участковый брастах поликлиникалах, участковый брастах. Ол онны тиен дуровый амы чемчинех бағарабын дейті ғана олаты профилактический осмотр дейін болар. Оны әрдеттен онна жоннор кағалынаннар отой поликлиникаға тиеннер көрдіріненнер. Онтон олынтон профилактический осмотр болар, онна надалақ анализтары, инструментальные исследованиялары брасаныр. Онтон тухара дуровый еттен нормальный параметрттен тухара отклонениялах болағана дальше углублены диспансеризацияға гитар, кес этапка гитар. А че бастан профилактический, антон углубленный. Ол диспансеризация гытан дже аппаратное исследование, узкоспециалистар корюлере, медиа бокеге доробиятан чинчиен, бары туттан чинчиен, тухара хронической беги тылбытынан хронические неинфекционные заболевания дем бар. Вот хронические неинфекционные заболевания, олата инфекция, нэкэттэхэбэстэх полбатах, ки постоянно беспокоит на рыдеры рылара боллади. Он выявляет дылар. Тоди терген бу хронический рылар бары бу сюрах тмур эмискет юшки рылар гар состояниялар гар тирах болар. Интен халтан жоннор итинник бу сухал камеона диян бихи киннер битер тиеллер. Тиер болалар. Бергенде анасы сужистый центр бүтір, но карди сужистый центрға. Оты бұ уантан тақсағыл үлілайт аған жібіт, дәже уан халды. Оны тұн ән бәйін тәңнен көрдік қына, бұ уан сыллағы тұны білген қайдағай бұ сүрақ тұмыр ұрыда? Сүрақ тұмыр ұрыда білген кенген тұрар. Агрессивный бай болан тұрар, тоғы детерген тұ ковид тұғы дұла бар болар. Ковид садула те аспыты өлбіт садула білейін кенген тұрар. Әмескеге жағаннара, әмеске не катастрофа болағаннара. Отой, то үксе, конечно, кеге бейті бұрыдақ болады. Өчөйдік тұрғын бетін қор көрімікке, қармаққа, балығыға ғаджевакка, давлениетін дәбілбекке ғаджар жонлар балылар. Оннық случайдар білген әлбән тұралар отой. Хепетча білген бігеге рекламаға тоқты бұлғы бар яқпыт, сәп ол кәнеттен бұллағына тоқчын етек қойпай, дабылыңе тоғынан көрсет яқпыт сәп. Дабылыңе түйуде тақсыттан күрдіктағаны кеге дұробиетігар олыс күхаған, онытын ол тоғынан бігеге көрсет яқпыт, үсі тақыны көрсет әрбіт әлбәқ бігегеннен берге болың күнді істәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт. Биги бири битин көрө истолорор бу кабары сакабыт сирин жаныгар барга мактал болуктун чепдик бири күндүз тачер бит бигатан ылжып бутан гытта салгы кепсете бит эги ыйтарда гайпалла катана түлүпөнү санатабын 32-11-16 32-00-16 Надежда Семеновна, то ты добыла не того, нан бутыхке капсите нас упутся. Оно то добыла не день, когда храбле эмискетчи тухер тахсар ди, оно кибил беккере тюме молдер диханыгинди. Оно никти хана бакка бли диагар нар добыла не мэри дир бар болохтах пхалах ти хана там келинги кемгезеп. Ага. Оно то бу добыла не туспетин тахсабатун курдукна кайда харстаны кохеби. Эбитер инне тухохту. Тун манык ухарстаны кахабеген болар боллағана опсек бравылы боллағады. Кеге ағалығын көрін еқтәк, кеге яғынын көрін еқтәк, кеге манык отой олырын қағылығы еқтәк, қырытық физическая нагрузка бар бол еқтәк. Он сопутствующие заболевания лах полохна тохара сахарный диабет тах полохна колобрада тохара хронической хрях врожденной патологии лах полохна бирки хвартам бета билер он бюргер тохар тамные игра тамные гадживы таким полохна эти некоторые эти коренен эдеттен карна гадже канада коренен карстанан. Кеге обязательно
давление мэрэдир аппарат хастияга бартыр бар болохтах. Тогодетерген кихибеата коронер бол давлениятен. Мэрэдинер ол тебе гырыдда даган обязательно тохтанэрэ атын там бол батаха давление мэрэдиттен саган сахаланыхтах тебе гырыдда. Он на тебаран этэн хардовытым курдук боллана. Олата кихи тебе гэджар часта тэк гэджар боллана. Каятар даганэ Браска тия джахтах. Ана туран бо тугуна нам тани кахуби дир боллахкана. Он бибулиги маннак буманна буманна кемтери маннак кемтери яхтах канден кихе хайдахтан эппе. Тогда терген каннак багар эми брас көрөн чинчиен көрөн истен бистен баран бетан яхтах. Она но ана но каннак багар эмке Қастай мейхер болдаққын құлыбы ол әмттер бебәлерін күтті қайдық, сотты қалары қайдық, құсығынны қалары. Оны мен алесті қақтақ. Біраз ұрын алесті ұрыны. Бойым бойым күтті бастар, бойым күтті басы баттен. Бір еметін ұян, дозатын ұян әте біраз қынар барыдын. Ол үйін кеге қайатыр дағаны қайдық тағаны сымалеченінен жарықтыны оқтақ, бейті бейтінен әмтіне оқтақ. Түліпен бар көрсеуіт. Алло. Алло. Дарабыларың? Үті өкініне. Аха, ғандабан дарабы. Кәптек бір емегі тақыны индир әлі қаламны. Айыңы ұзақта кәлбеттеріне. Оны пергі таққа бұд үтелі абырағы Надежда Семеновнаны ғаддалейбе ұз алдаттан, сандаман жақына. Мақтал. Де үтелі абырастан етардақпы. Де білген, бұл ковид нөрі икен ашыл тұран Урко хранительский юрглар кептилер. Ведь они гера кайда умерите кайби. Дивина урко хранительский бар. Дивина. Ол он только та ичуе бол магази. Он то был ритуран и ту кадан тагаста. И ты бастего вопрого. И кис вопрого он бол лагна. И ты я это дергабар. Утуйбат не дурлахтар. Манда не акелерлера. Мен жолбар ол бұтыретін қанды қоттан, икі дегенше алта ғылаққа Нұрожан кетін ұстаты ғыр. Де оны сақалы емері еген бар әбет. Де оны емері ең сен ұтуяр тоқтырың ғыр бұт. Ол нербелерімді. Кейін шақыралар әне сабылланлар әбет. Ендесі атынлық профилактик өттін, де үтілі біраз меға әтерім болдар. Мақтал. Сәпәсі екі стүліпен бар көрсөбіт. Алло. Барды. Алло. Бар бұп бұлақ. Жәрі ковид қаранжырскай үйірілірі өтін көпті денедір. Ковид тендегі деген арқыл тұқары бейі қатурды. Білігінде бейі бары олықта оқтыр. Бары вакциналанан, қаян, кемері ғаджан, кемері вакциналанан, ең қаптайын әрер күрдік. Самый ковид, эти ковид новая коронавирусная инфекция дегенде, эти ғамы содула, эти хан составы ғар влияйдыр. Хан составы ғар влияйдыр, но хан дәлбі қойытан кебегер. Қойытыннарын кебегер. Вот. И урокаттан хронический ырылаг жоннор колобрате барыны битим курдук. Сахарны диабет так, тухара бета давление лаг, тухара почка тыгар урокаттан эжаха жыбытыгым кей боллагана. Бо жоннор колу той дробеларын карыстанма тақтырна той көрінен, эрдеттен көрінен хаджива тақтырна обязательно последствия лаг. Тухаде тарген, эти билиген эти эми барыны битим эти. Билиген правительство программа бағаты көрін турар. Поликлиникалар бары үйріқ бағытын үйірінен, үлі бағытын үлелігі жылдар, мездрав сыра бағытын ұран, профилактика центра ден бар бігі республика бұтығыр. Профилактика центра күйіс көмі бағыты болан, бартын мандық салайын, әрден, барыларын үйреттен, бірі беркелен, ұқсатан, онық ол, Улыбулына диспансеризация бағыты болу тұрар. Деді ковиднан өлді бұтшан қаянда барын көрдірін. Қаянда барын көрдірін еқті. Түліпен бар көрсөбіт. Алло. Алло.
Эми выступалах. Ага. Антон, колбар мен билген эми хен элбах кене көрсөр буллам деп атта, аны айтылар ди. Тун ага кавитти жып бук эми токпотор гылжыр буллах. Атаны аны көрдөр бүк күттөттөн баран дин. Сеп билем кем бу медицинага аналлах берин ыдыр ке бытынан кем билер буллам ди. Диспансеризация дин барын батта. Аны улана хук көрдөр бүтөк бут аны кантан баран сагылык бут дин билбеп беттилер. Ага. Аны чоны биле бәйлерин участоктарга. Участоктарга участковая брастарга. Хорох поликлиникаларга отделением профилактических медосмотров тем бар, хорох балыгалухан балыгаларга отделение профилактических осмотров тем бар. Барта отой балыгат идахан регистратура танцагалан, дашборд бағыты, икерди бағыты, стрелкалаган бағыты, манна барын, онна барын ден барта ыйылан турар. Он регистратура атиер, регистратура атиен оттон. Был профилактический осмотр барыхпын багарабын дир. Очогана бу кехне илиттен сетене жалдар. Бу барахын бу бар, манна тияган дир. Очогана бу ковидтан баран үсей болан баран барыхтарына да, алты етеду? Ковидтан баран кехе барта гразу участокар наблюдайся канар. Онно үсей тухару наблюдайдылдар ковидын, онно эми бартын инченчиян, бартын көрен, хаян, онтон же ол углубленная диспансеризация агардан, онтон же тух последствия болбутын тахараннар, ол өттүгөр эмтэхэн барар. Ол өттүгөр эмтэхэн барар, ханар киренеген же хан койутун, обаган бартын көрен, истен бартын эмтэхэн, уянкерден, Любого-то сырового-то не таллар. Тюльпен бар, да, бияка? Элләдә. Ага, келле, хаджара. Алло. Да. Ага, дыраба, келле. Иллан. Ага, бер, ага, итеген, истебит. Блин, давление тон. Юэ, вон даллара шкалалах, тенди. Ага. Где тохтан, зависну көтдерури, вон на хаято отдук опасный. Еще байты, ага. Тон эти давление ухе цифра та лара цифра та ухе цифра та систолическое давление ям болар ола така сурах кан брагаргар сосуд сопротивление та он эти лара та диастолическое ден сурах кан сурах расслабляйся болар ол давление тен кордерер тоқтан тұтылықтағы дейді қатынынны тұтылуға әлбақты нейрогуморальная система дейін бар. Эндокринологическая система, нейрогуморальная система механизма сложнай. Олегіні тәвін. Бұл әндавлениян бұмантан бұмандық тұтылықтағы біттен, әндавлениян бұмантан бұмандық болары біт, бұмантан бұдавлениян тоқтандарын қолуыран отпочетін кіттан сылтан тақсары біттен кейіп бәді. Тоғы дейтірген білген көрбітші кейіп бәді қолуыра да. Бұл білген вопрос келеді қолуыра, мен тоқтан мен давлениян бір түйреден. Біраз қабар деймін, тоғы дейтірген біраз көрін, істен, жантон бұғарынан аналистарген оңырын, кардиологы көрдерін, эндокринологы көрдерін барын же точно білелер. Антон, мәрін бастық істәйтші бұл үйпіта бұл ұтыйбат бұл бұл үтчаттар әлбақтар дейін бұл нербелері ғылдар дейін бұл. Түліпені тоқты түйен барын айтыры? Образ жизни был ладе. Холобра, бобелигин, бо если ковиды, как тебе стать, как бы джоннор, улелевека, дистанционный генлор, бо пути, ограничения, бо вот это день, он на киха яйт, он эдер холор, эдер джоннор, то на ней тади, эдер холор, хаяхтар, тюннер, тухара, там, интернет, тиллар, хаяхтар, да, улелиллар, холобра, дистанционный лидер, бо лахтар, да, интернет, и нагрузка такая чава, такая нитен. Олда был он, хэп, режим бәлерін режимдарын кәхілленді. Икке оллағын аттон нервны система дердікіне, нервыны күттіғы бәсті ақырдық бол ұйтарды. Онына, оттон әме кейхі қаятар дағына жары ғырықтақ туынан әрі. Спортна да, хамсаныктах, тухар интерес бар болуктах, тухар здоровый образ жизни болуктах, режимы соблюдайдыктах, кока-кола не ёлуктах. Он дуги бит. Тюлепен бар, көрсе бит. Алло. Алло, сэбин. Ага, эйгін істе бит, ага. Мен кәркенім, хэттуан бес астах көрек-кола робот, көбілігін сайының дыревіне апа сайаны тақан.
Атеросклероз. Олата қанын, ой, тұмырдарын нанук пластичны бол баттар, еттен кальцинат өскүр, кытатын сосудтар кытатын қалалар. Чәте туғынан көрсетек бит, білген рекламаға тоқты бұл, күндіз тәйтшілер бит, күнді күрәтшілер бит. Эгі туғар ентерігерге бит айпаллақатына, туғар айтардағы айпаллақатына білі ғылжарын бігігіннен бірге болуын. Тәтім Сақар Ажытан, Эханан Үләлер. Сақабыт сирен олақты оқтыра беге бері бітін көрін, онна қаяндағыны істін. Беге қайылжытты кілі оларыр, Республика тәғі 2 нөмірдәғ балығы. Сухол көмі медицинскай кейін сүрін бірағын сол бұячы Надежда Семеновна Петрова. Надежда Семеновна, білген бейті тоқтуынан көпсетін істебетші, әтті 15 астағы деме ергерден. Оны чөй баты көпсен істаққан реклама болан қалы, жанотта хағылыққа қасы. Антол, Төбер гері әйті әбізәтіліні сосудтыр күтті әбәсті әхі. Олген қаятыр дағаны жәріп көбіс па көйіскін артуға жетірген жөдік әрдеттен көрбөкке қаябәкке істебекке әйтінді кетті әміске сұғал састаяныға керен қалық қағып әп. Олген оныға тейбет күна тепілген жүй байты кетті бірастыр көрілерінен Рахим Бир Учисково бірастыр бар бұлықтақ Сайлан баран, сыннянан күй соқ, түрәуеді доларыттан атақтырынан күй соқ, ылан, хаян баран. Келен обязательно поликлиникаға ғыджан направленел ықтарын хөп. Эти, этергеділі, эти кардиосудистый центр бар бітті. Ахти білген ағылар кардиосудистый кейін. Этіні тоқ диспансерден бар болар. Кардиологический диспансерден. Онны ме, эти, Улахан опыттақ тойгын бағай бір астырылы лейтеллар. Онны кәлін әрдеттен көрінен сөп. Обязательно ол тоқыр катастрофа болуан балыға тияқты ақпынден болу батақ болуға де. Онны тиен көрдерінен сөп, бұмандық бұл төбе мәрге ерігенден әті плановай болар. Плановай өлі болар. Оны білеген әті жүгінеғата, возможно, сәлбақ бағайы. Любой біраз, любой ырғағы любой кейіне, тұқар симптоматикалақ кейіне, едені центр поддержки сопровождения пациентов тем бар, Минздравка. Ол центр тәрелебітер атты. Онына кейіне әлбақпағай ресурстақ медведтен программа бар, әтеп республика кейіне программа. Онынық әлбақпағай программа лақтыр. Онынық күнан любой кейі бағатынан, заявленетінен қанық бағар специалистка үрдіктіғымна ақпалыға құлабыра медцентрға дағаны, ол кардиосудиста центрға дағаны планова баран әмтен еқтірін, бір-бір келін еқтірін сөп. Оны медведінен специалистер көрелер олдыр, главный специалистер, көрінлер запистылылар. Оны әтілдібіт запихынан тиен кәлер кейі, кейірер әмтендер бір-бір келінер. Үші бәр программалар балдыр, бары поликлиникалар, балығалар, бары ондық барын білелілер, растар білелілер бары. Онтын білген бұ сүрәқ тұмыр білі ұрғылақ жон, онытын атындағыны жон дияққа әп. Куяс күннер егін болалар бұтты, жіп ағаяқ күнді тейбітіге бары олы өріп болу бұтты. Оны қайда қарыстаны бұды беге? Қайымыт кәтіген кәтіген. Наға кәтес бүппіт онны білі етерге әбітер олы. Үскіні кей болар күнмітігір. Сөп болу бұты. Онна кейі атын қадақ бұл қарыстаны қағы бөйтіқ. Үхін бұға етік күстақ күн кәмегер ғыджі баққа қырдық. Наға ити кәмегер ғыннана түйен күлікке кейрен. Бірге төбе оған қарысты ғыджі қынна да
она давление, она тергелы корнегаджих Канада, она мутемтерикоти пекехих Канада, она туран обязательные условия, угон достаточно их техан холбра, полтора, ике литра уну, раз уну, канык парки их тех. Он ну кан состояние то нормальный болар. Койгун бай болбат, кан состояние то у вас болар, а чё она же аричепчики болар. Бо барин те тебе мер гирди не ипутади. Он на ми утон ихерен тюхне ихерен кемеденен корюхтерин надо. Икки литре балтара икки литре. Опять таки ми браса корена нихтах, хаптять яхтах. Батча энтахман батча объем ден. Браса яхтах холобра. Холобра бар тухара почка генерилага булуди. Он на ми нагрузка бол батан кына бартан ну кучотта нан ананлар. Тюлюпим баравит корсевит. Алло. Алло, дараба. Истебит, ага. Барбун барбун. Ага. А ты мне егин истебит, ага. Алло, истебит. Ага, истебит. Итегин бер. Итегин бер холбаннын. Мен истеп. Ага, жер. Берегин де. Ага, бер, ага. Үйттен эриебин. Ага, сөп. Агам боллагана сунтар голорор агон сетте, агон агас састах. Кыджас. Мен болла кардиостимулятор, да. Он кардиостимулятор 5 сыл болла. Он был на этой бессовой джанул, конечно, и тренду, и тренду, и девитерану, и он на рихитане, первый джербу бутис, и на норме, так и там, где не стевендис. Был это, уважаю, тарарке на кельбите духу воду, и таргазер, как диолог, брасова. Да, иди на. Это не джоннор Альбахтер, это кардиостимулятор, да, джоннор Альбахтер, это джоннор Барри, белый кардиолог, во-первых, учок Катуроллер, во-вторых, полон эти кардиосуистый центр кардиологической диспансеры, календарь обязательно, календарь направление, ЦРБТ направление лан, медвединан Цуруллан, обязательно калиан надо. Калиан надо, калиахтарин надо, то ходит арген эти кардиодиспансер, это буманды кайрахтарны как раз таки жарктанар. А чё она медцентрге бараларды? Медцентрге. Саңарылы бүткенге бараларды бетерге қады? Саңарылы бүткенге. Ага. Саңарылы бүткен кардиологическая диспансерге баран тағыттан көрдерін ехтерін нады. Оны бір астар чинчиен көр ехтері. Бұл кардиостимуляторы қайдақ тұрқтағын. Онна кин карди кардиосуиста центр бета постоянно кардиостимулятор дара турорар турорар онну расходный материал бар болган турорар онан жарыктан алдар. Тыгыр бул бүт жетеди тога. От батарея та аккумулятор бүтөнөрөрө болу, срогу таксанөрөрө болу. Ондук чай обязательно коллекторын надо. Отчону бу кимдер гол коллекторын надо. Бланнан көрүнөн коллекторын эмне сахандарын медвединен белерин участковый сунтардагы участковый браз кардиодиспансер кария жактырын чөп мен карахтахпын этемет эген терапевт. Ага, сөп чөтөй дөвкүп болу тоганы кетенен эрене бит түлөпөн бар сөкөр сөбит. Алло, алло, дараба, алло, кеким болдун бары бүтөгөр Надежда Семеновнатан итарыгынавын. Мен давление, мен гератон 10 тени испытин, тогда сила была. На егевин, а ну лары тех пенсиатин на эмладипин индиге. Сеп, тогда сила. Кардиолог тарталларынан он клиническая фармаколог тарден специальный спар. Он если он эми ягаджар болган этиндик достаточно улган дозировка бит, он эми ягаджар окнамын давлента симбиристан алыр симбир беремет болган эми опять же брагар тен көрдүрүнөн эми канын торгон бартын кардиограмма тенген бартын узиты неген бартын барыган надо. Он на онтон же багар каны коюбай болу жолин түспөтө болу. А так кардиологтор он на клиническая фармакологтор этелеринен дөрүн боло боло эмтери подбордук канады. Ондук булар билдер булачак айдагар эми бир каратыклар яктак булар. Билигин үчөй байымтар баалар, российское производство үчөй байымтар баалар үчөй эффективный үчөй. Бир даже бир деприомнага эмтер баалар үчөй байымтар баалар. Он бир астыр бир үрөк бокото барар.
дягамайте кардиологтарга ан биги здравоохранение рдынам помам гамай кардиологтар неврологтар онна онкологтар гамай бахырагани үрагарине ахаллар бахла андыге битте обществоларын хажуду келлер ага билген оттон баар бияка элбак ки эренти бекке хажара болобат тоонатын баар кемере төлүпөнө да хога болом аны өскөтө хегини Гинни тохармандык бу доробиягытыгар кыржыктаган мандык толкуйдатар тоокотар элдер болгана симиротен баягат участоктер тиер болакытчы бат баягат балыгатыгар оннук оннук эти хас бирди приписанны кеге той поликлиникатар приписанны бир оно бу ковидтан дегебестан хорокчонлор вообще иккен арыгын устата практически жойдук көрүнбөк качинчимекке жооп болуктара дейт ковидтан дегебестан же потому что дорогой харастабылын лехеттер бар эти күс бүт оқпыт бар эти ковидка той бар аллан той хин кыйды бүт тех кахап бары нагрузкалах пайты күлэлэте бит особенно поликлиникалар түннөрү күннөрү кеги барта билере болу түннөрү күннөрү сиистаах бырастыр баракаттар билген даганы бырастыр олох имбир инник тохтаах биле таңыстаах жаллар дейлер дейди кырчыкта атыкэджик тон требование нук боллага де абыты ибачы тийге требование нук требование нук ага эти бырастыр онук карыстанматактарына жан каалыктарын ким үлели ай ондук бастатан туран ол ихиптен этенек сиис требование табар Бейан инфекциятан бөйбөккө хайбакка ыйжан каалыкына ким үлелиэнугар сепантон бу кардиососудистей кийгеп кайдак болбутчан келелери эт кайдак ыйжан келелери эяка үксүн бияка тон эти сүрак тымыр сухал көмөгөнаады бутчанар келелер инфаркт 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 дебетер он такой вот острый коронарный синдром ден аттах с подъемом зубца ку без подъема зубца ку ден распределяйся канар он инсультах дженнер инсульт барта инсульт потеба барта аневризмалара хроническая тухара врожденный сосуд сосудистая патология баргал тебегер Тебе-то мордоргер, он такой дарал давление на кайбак, а ты габаран собрах на дальний кровоизлияние был бы Джон Норрин. Келеллер, он на беге, колбара беге балыга, многопрофильная балыга де. Каску на сюс алтоонтан чакка кихи джурствалыр, беге балыга бит, сюс алтоон бес күн лелир. Сюрбет өт чаха быха, тохта була хох. Тох бар службалар бит тох бар профильдер бит брастара бар күстәк күргөмнә хәле булар той сутканы бу хәтлегәр чилеләр той онна сухал кемәгана ди бит брастар ырхактар кәлләктәрне дә бары күргөмнән көрәннәр төһәннәр ырхактар төһәннәр определяйтылар хәп бит һек төймә калла күндә күрәчәр бит күндә стәячәр бит бигеннән бирге булын әйтәләр кетән тә бирәрин төлепенләре беркәдән беләр кеп булым бигеннән бирге булын Чевдик бири бүтө хекти хүмәгә Надежда Семеновна бу 365 күн үлели биткенетенҗе. Антон бу ылҗан келбитҗон колыбыра эмтенеллере кайдак ахри. Манна берәдек багата хорулдан торар. Барата чинчи йинен өретинен отой хас харды бута хас харды ут барта ылдан кердилен торар. Порядки оказания медицинской помощи ден. Холобра сюрях ырылах жоннор биха амытын индикатор дахпыт антан доступ кадылы денді доступ кем боллағана эти тымырынан кейрен артериянан кейрен сюрахка тиген сосудтарынан тиген чинчияр доступ онтон доступтан баран аны онук обследуудан баран сложный бая тох процедура высокотехнологичная процедура, но доступ там баран, и сюрях тамаран, и хиттен, чинчиен, көрен баран, брастар, бахарыны лалар. Сосудын кайрау полана стенд тұрылар. Стенден олата сосуд, искусственный расширитель болады, бұрыстойды, кәттіққа сосуды кәнгетер.
пластина, ну то есть трубочка. Эти нежа эти сурахиры тигарнук, оно эльбах тмур дельбика работы им была она ургучо брастар бут бихитре бо грага бетре дроятым бетре тардам бараннер, он тонже ханнере центральный клиника ханнере аортокоронарное шунтирование агинг таллар, хурахта мрн операция тигар, а в одной потянгороллар. Оголлар Сергей Гиталлар. Оно же бігіге тенекті обследованіға индетник чинчиігі тенекім тәхіңе бігіге отделение рентген-хирургических методов диагностики лечения денге бігіге чулу улу брастар бұды той күні көтіп пәккәлілі еделлар. Оно түйет браст бар, эти брастар бұд бары высокотехнологичны брастар. Сложное бы оборудование, сложное бы операция, механизм. Он на киреннер сюрхтемарен. Сюрхтемар гар хиттен корюхади тахкати кудахсана надо, сюркустахсана надо же. Эльбахбели надо. Он на брастролили хиджаллар. А на туран инсультавут жаннар ми бир бередек, тус поверадек. Инсультавут поллахкана обязательно. Кёрдом минуте гар бие уже тух кандак инсультой, дальше хайдах бугырыға, хайдах канавытый ден, уже диагноз бұттырар болуқ тақты өдім дегер. Онда амбастан кытын оғылар, ол кытыттан білеген жәме бірәдіктер бравылалар, олар яннар білеген ол кыты, кытыттан бәдеттен уже ухаппаққа кәңіп бәккері, дальше хайдах, әме ол же рентген хирургической методикаларынан әмтенелерін бағарылар. Өтіліпен бар күрсебіт. Алло. Дорога. Маленький вопрос у меня, что какие-то. Ким ли? Это маленький вопрос у меня, дорогие мне. То, ведь документы на то, барди. А, сосуд, ага, давление. Вот он, хайтор докутала. Эн, вот это тюхера ду, так сара ду, я не так анда. Зо сахара, хайтор докутала. Аллара, аллара ду, юхе ду, тюхинда. Хоккейне атаны тәр болақ. Хоқ, аты... Тұғы тағаны. Тұғы тағаны. Эппетін бұтты маңырыны, құры дағы дәнге. Эппетін қынан бұраны, сетірей дәуі атақы. Оны ике... Сүз сүрбе ғуын, нормальны давление. Сүз сүрбе ғуынға болықтақ. Үйәт түті сүз сүрбе, алыра түті ғуын. Онтан тақсар боллағына, онтан үрдігі тақсар боллағына, обязательно гипотоник тен, да? Гипотоник тен әме бар, гипотония тен әме бар, ол әме чинчейіне требі дұр. Оны білеген әте тоқтан тұтылықтаға ден қайдақтыған әтәр кіғам оқ. Ол кейіне бәйтін олық елі көрін тұран, тұтан қаван ихиллен де бұлан елан бейдері білеған болуға де, анализтарын көрінген. Да, совершенно верно. Сөйпонтынан білген бір бүт бітірәхін балайдар ақ сөп, олғынан бары мен қадыры бандық бағағананы әрдес тияқпын бағарыпын. Сөп, тоғдетер кеменері ұғын болар, кеменері қылғас болар, оны әрді бәйін бағағананы әтен кебесір бұ республикалық тоқтырғыр. Сен бір әннеме бәйін біраз боларын бұтынан тоғар атын сөбелерді аған болуды, тоғар атын әтелерді аған болуды. Аға, оны әтергер. Сақам сірін күнді бірді дұлақ бар. Дұлақтар бар. Бастатан тұран біраз кеге бұғытынан дұрубияны бұғарыр бұлам де. Дұрубай болар ғытығар үйрек өте күн отығыр, күн сырдың атығыр үйерен, түгірілер жонлар ғыттан үйерен, олықтан үйерен бар олар бұғарабын. Дұрубай боларғыр бұланы бары. Поликлиникаларын посещайды, аны те колл-центр звонна атағына келен көрдірінің үйінде тақтарына, оны көтіп пәкке, әндіп пәкке барық қанады. Дұровенлер дәттен көрінен, қарыстанан, білі тоқ тілдері, здоровый образ жизни. Чөлілоғы тұтуған. Чөлілоғы тұтуған, оны олырық қанады. Чоғына кейі өте хуға. Онтон күнді хүрім, күнді сақам сірін жонын бар жаммын. Күйтілі ғақтарынан бастан тұраны сөріп әрдәлейбін. Ғақ кәлен, чөлгейен, саңа жыл бұт кәлер болла фактически. Бұ ковидтан үкі аңар хыл болла ғақтаватық, үкі хыл болла ғақтаватық бұт өлген. Барынно тұймады құжатығар. Ұлыстар бәлерін қочаларығар, тұймадаларығар көссен, бары үйерін көтін, күн сардаңатын көссен, энергия елан, чөй байтықаныз кі
хадас баре олран. Юрин котом баре битерен. Дровай болен. Дровай болен обязательно. Он антон бо он тохсус чеглага бо биринен тоханамун. Он тохсус чеглага биге медицин биге профессия бут браганик болар. Дядя медицинского работника ден. Здоровья харставалан люхеттерен кюннера болар. Бо кюннен коллегалар бом баретен. Эндеппек кебараларын брастары сестрелары младшим медицинский персонал по уходу ден бар деп енді білген дол бұрыстойды кеттіға санитардыр бітін бараларын тоқ бар балығаға дұровия жоннор дұровияларын тұғы көрілілі еджер жонноры бараларын профессиональны брағанегіні нағардалықпын бұғарауын үлдік сетекелері дұровай жоллақ боларға. Ну кога, чиј ник багахнане ердестерушеше, баха салгу тулипен бар корсебит, ало. Ало. Аха, чиј? Другоне. Друга баха. Ми молла на иде помара, че кусовој давлење кра волара токтани е, иди арас араха бар денчење, ми на коло лево и позолува че тугра хаи пестрасне, то опасно иди, коло давлење 120 на 100 до 110 на 100 до Эгенболлар Волдана. Это только пульсовое давление крова Волдана. 40 было так, было между ними, стандарт. Хищи вагон, около меня. Хищи или хищи было. Или то, что они иди. Антон Механавар, это был Аллара давление ордюгнеитарати. Аллара давление ордюгнеитар. Оно, около пробега, мерединар было электронной торм. Тонометр бар болар, де? Электронный тонометр коротық погрешностах. Ол погрешностах болуын сөп, хе? Электронный тонометр болуын, потому что наға тоқте, наға кыра разрыва, олген онғандық болуықтақ чекнағаты, хе? Онда қолабыры аллара показатель алларанғы цифра үрдік болуын, олата сүрақ левый желудочек денде, левый желудочек, эти тох қағаны бірағар, қағаны бірағар сүрақ чаға. Оно расширение болуын сөп, постоянно давление лағын кеге болуын, оно расширение болуын сөп, қағын қағылыған сөп, ол причина болуын сөп. Тонометр барынғы вопрос бұғыла, қаллар айуға, систематическая. Біле электрическая тонометр бар бұтежі, оны қайда қара олық аналық, тұттан тұран мәрі денек тәқін дейінді. Чүстетінен бай бұрудыване дейді. Бұл анды қадар сүрақ қар тұттан тұран дұғыту қарайын өйдебдің. Бұрыстой маны ғырушылақ, бұрыстой тонометр нады. Ордық-ордық ондық ол жыңнақтік хитіндері, жыңнақтік көрдірір. Оны ғыдан әріп мәрі деген ордық түйбетер оларан әріндіңді. Бен бәр мәрден бұл күйрін ұлырыр болықына мен то көрдіруен өпсіға. Әте сүйе көрдіруен бұл өдеген өн. Онтын біле электрискейге қадыреме құрықтар еме ғытанары мәрден әлір, ұнытықтар еме сүйе тақсан қалары бітті? Ұнық болар, ға. Спокойны тұйыны ұқтақ, давлене мәрде тәркеге. Сүйрен кәлбік кей болу ұқтақ, сабыра Хепка лорон, хепка тынан мәреден яқтайқын. Мұнда хем бір давление мәредер, хем бір приблизительно көрдірер болады. Оно, главное, нұғандық үрдік болу ұқтақ давление, сөз отыттан үйе болу ұқтақ давление, тұн уже сөз түрден ең болан, уже бірақ пасышайды қынады. Жанаттан тұқтен өсі еті қабілі, маңны нар берем ақсын әтебінсіп, меға маңны бірастар кәрелер болады бұл, тұн еті мәрінен әппетінде ағы көрін өққанада, ембер қамсаны қамсан өққанада, оның өсі тұқ, өте өпсінен әтіндікші ағы көрін өққанада дейін. Оны әге, әме бұл сүрек тұмыр үлдер жонларғар, әме нар әндіктен сөбе бер Әндіктен сөйбе беребіт, бігі балығы бұтығар памяткалар ең балылар. Қанық бар балыға балылар, профилактическі әделлер көді. Күрене, вот. Аға, бұл үйті тұғына етәрі бұдым. Үйті әйеқі кәлер ұрғақтар, табақсыттар дұ, әбітер табақта бат жан кәлерді әлбіға қайдағай. Үксе әдір жон, әдір састақ фактор риск обязательно бар. Табақты, рәбетер сахарына дебет, тағын тұқытын білбәкке әджар.
Эбетер, ага я хуну ихер дельбе, олон нук джуннор келеллер. Таба харагы отой бобуллохтах, отой кихану исключайдахтах, тога детеркен отой фактор рискете. Первый. А чоган эти уттан имета толуктахта ухербититтен? Ухербититтен, кихе хаспирди кихе болтара литре курдук, икки литре курдук уну, раз уну. Чайтан, минтан, ураты. Е. Эти үттәх чай битеме мин курдык керет үхбатта, е. А биже у бадын истим диде ол чай бин кепсе кепсе бобудым антыкан бара. Расу. Ага, ол чай мин әйе биттере, мин курдык тие биттере, онда же видео дөй битем кала. Ита касара халлага деде. Ага, ол гына барын аспыка мана биеқа бүр бірақ кәлі хәджі бұта, онна наха ахара 2 литрттен әлбіқ уны ехір кухаған дейбіте, бүргіна нагрузка. Нагрузка олиген тебе, ол даже тюхе уну кихихтан, брасит яхтах. Уну кебит. Онан күнді күрәчілер бит, күндіз тәчілер бит, өскөте бәғат дұру бәғатыр тоғар хочу тұхық боллағаны, хеге бәғат брас кытыгар, қаянда тие хылчан көрдірі құтыннады. Қаяндаған ол күскі ғырыддағаны ду қайдақты бол баққа, қырытық тағаны біліндіғаны, бәғат учасковай кытыгар, поликлиника кытыгар баран көрдірін. Надежда Сменовна бүгінгі күнге келен әжіттабыққар, сөбе ама бербеккер яқа мақтана быт, өсі дағаны біреме көхіндіғаны келе Хылчар. Үләғар сетіхіне бағарабын. Күнді көрәйтшілер біт, күнді стәйтшілер біт, әйяқан чөл тұрғы бағарабыт. Бұқа барын, дұробай болың, жаннақ болың, анығыз кеберіге күрсақ қадері.